Gwrdd â gyfeillion, diolch yn fawr iawn, Joseph, am y geiriau yna ac am osod gweledigaeth ac arweiniad clir gan Gymdeithas yr Iaith Gymraeg. Mae'n dda gweld yr arweiniad yna'n cael ei osod gan y Gymdeithas. Dwi isio i ddechrau ymddiheirio ar am fy nghyfaill John Griffiths, Aelod Seneddol, fod o methu bod yma bore yma, fod yn dymuno bod yn ymplithnio, ond wedi methu gwneud, ond mae o'n awyddus i ymuno efo ni prynhawma a gwrando ar hyn fydd yn cael ei ddweud. Mae hefyd yn dda gweld cynnifer o bobl yn bresennol o ar draws y sector dai, pobl sydd wedi bod yn ymgyrchu a wedi bod yn gweithio ar hyn ers cyllid. Ac mae yn dangos pa mor bwysig ydy'r mater yn bod ni'n medru tynnu pobl o bob cefnir ynghyd er mwyn trafod rhywbeth mor bwysig a sicrhau fod gan bawb yr hawl i fyw mewn tŷ addas. Rwan y dydyn ni'n bobl ffodus, ni'n byw mewn oes oleiedig, yn dydyn ni. Ni'n byw mewn oes lle mae gan bawb yr hawl i fyw mewn unrhyw dŷ maen nhw isio, dyna maen nhw'n ddweud wrthyn ni. Mae'r farchnad agored yn gweithio droson ni. Mae cyfalafiaeth yn golygu fod y cyfoeth sy'n cael ei gynhyrchu gyda'r rhai yn cael ei ciclo lawr ac yn cael ei wasgaru i bob person yn y cymdeithas. Mae'n rhoi gan bawb yr hawl i gael mynediad at beth bynnag maen nhw'n ddymuno. Dyna'r freuddwyd, dyna'r ddelfryd, y ddelfryd a'r freuddwyd sydd wedi cael ei grisialu wrth gwrs gan yr American Dream, dan ni'n clywed sôn amdano, dan ni'n fod i'w chafwyd y binigol o dan Margaret Thatcher nôl yn yr 1980au a hithau'n dweud er mwyn i bawb gael bydd o'r cyfoeth yma a gall bawb brynu eu tŷ eu hunain. A dyna pawb gael y gallu yna i brynu tai cyngor. Does dim angen y mraith gan ymwladwriaeth rhagor, gall bawb gael mynediad at y freuddwyd wych yma. Breuddwyd gwrach ydy, wrth gwrs. Dydy'r freuddwyd ar ddelfryd honno gath ei osod nôl gan Reagan a Thatcher yn yr 80au ddim wedi gweithio, a dyn ni'n gweld ffrwyth, os liciwch chi, y gwaith yna heddiw, ac mae o'n bwdwr. Oherwydd mae llai o dai bellach yng Nghymru o dan berchnogaeth cyhoeddus, mae gan bobl llai o fynediad a gallu i fyw mewn tai o ansawdd. Mae gennym ni bobl oedrannus oedd wedi mynd ati i brynu i tai i hunain, bellach yn byw mewn tai sydd yn gwbl anaddas i bwrpas, sydd yn disgyn yn ddarnau, sydd yn pydru. Mae gennym ni'r rester aros hirfaith, 90,000 a mwy yn ôl yr ystadegau rhyddid gwybodaeth yn aros am dai cymdeithasol. Mae gennym ni fwy o bobl bellach yn ddigartre, hyd yn oed yn etholaeth i, etholaeth mae pobl yn meddwl sydd yn etholaeth gwledig, braf i fyw ynddo, mae gennym ni filoedd o bobl yn methu cael mynediad at dai ac yn cysgu ar soffas ac yn byw efo eu rhieni am flynyddoedd llawn yn hwyn a beth y dylien nhw. Mae'r farchnad dai ddari gael ei greu gan Thatcher yn ymethu ni ac wedi'n gadael ni lawr. Un o'r brif negeseuon cyfalafiaeth ydy supply and demand. Os oes yna alw, yna mae yna ddarpariaeth yn mynd i fod. Ond mae'r farchnad dau yn fwy na unrhyw beth arall yn profi methiant llwyr yr alwad hwnnw. Achos mae yna fwy na digon o alw am dau. Ond does yna ddim darpariaeth, does yna ddim supply. Pam? Oherwydd, da ni'n dal yng nghysgod ffiwdaliaeth gan rifoedd yn ôl, lle mae perchnogaeth tir yn dal i fod yn wylo nifer bach o bobl, mae'r rheolaeth ar eiddo yn dal i fod yn nifer bach, yn wylo nifer bach o bobl, a dim ond y bobl yna sy'n efo mynediad at bres sydd mewn gwirionedd yn gallu datblygu tai a gwneud y ddarpariaeth yna. Ac wrth rheoli'r farchnad dau, felly, mae'r cyfoethog yna, bobl cyfoethog yna sy'n gallu creu mynediad i dau yn medru rheoli pris y farchnad a rheoli faint o bres maen nhw'n cael amdano boi mewn rent neu wrth werthu tai. A'r hyn da ni wedi gweld yn sgil Thatcheriaeth a'n sgil y deg mlynedd ar hugen dwytha o farchnad rydd sydd wedi methu ni, ydy pres cyhoeddus a buddiannau cyhoeddus yn cael eu trosglwyddo yn uniongyrchol o'r pwrs cyhoeddus
ac o bocedu pobl dosbarth gweithio sy'n gweithio am ei harian yn galed yn cael ei drosglwyddo i bocedu a chyfrifo banc pobl sydd eisoes efo pres, pobl cyfoethog. Felly dydy'r farchnad rydd ddim yn gweithio yn cymunedau ni, dydy'r farchnad rydd ddim yn gweithio dros Gymru. A dyna pam fod yn rhaid cael ymyraeth yn y farchnad honno. Mae'n rhaid i bobl Cymru drwy'r Llywodraeth fyny rheolaeth ar y farchnad dau a gwneud y farchnad dau i weithio i'n cymunedau ac i'n pobl. A drwy wneud hynny, sicrhau felly fod gan bawb mewn gyrionedd fynediad i di sydd yn addas i bwrpas. Fod pobl oedrannus yn gallu byw mewn tai sydd ddim ymdymchwel. Fod pobl anabal yn medru byw mewn tai sydd yn addas i'w dibenion a'u pwrpas. A fod pobl ifanc sydd yn dymuno magu teulu yn y cymunedau lle mae'n hwythau wedi cael eu magu neu'n cymunedau dewis yn gallu gwneud hynny yn hyderus bod y rhwydwaith teuluol yna, y rhwydwaith cyfeillion o'u hamgylch nhw er mwyn eu cefnogi nhw. Bod y farchnad dau yn cefnogi anghenion Cymru. Ac yn ola, wrth yn bod ni'n sôn am farchnad dau, wrth yn bod ni'n sôn am dau i bwrpas, tai addas i bwrpas, mae'n rhaid i ni gofio yn y trafodaethau heddi nad ydyn ni'n sôn fan hyn am un adeilad tŷ fel petai. Da ni'n sôn am gymuned, a'r hyn sy'n gwneud i gymuned weithio. A mae hynna'n golygu ie tŷ addas efo to i'ch ben rhywun yn ei cadw'n sych a bod rhywun yn medru byw mewn urddas, ond mae e hefyd yn golygu fod rhywun yn medru mynd i'w gweithio. Boed mewn trefnidiaeth breifat neu fod trefnidiaeth cyhoeddus sy'n cymryd nhw i'w gwaith. Fod gan bawb fynediad i addysg, a fod eu plant nhw'n gallu cael addysg mor agos i'w cartre a phosib, a fod bod gan bawb fynediad i ddarpariaeth iechyd addas i bwrpas. Fel bod ni'n medru byw yn bywydau'n llawn mewn i'r ddas a creu cymdeithas tecach yng Nghymru. Dyna pam y bod ni'n galw am yr hawl i dau sydd yn addas. Dyna pam fod angen deddf eiddo cryfach yng Nghymru er mwyn creu'r cymunedau gwydn hynny. Fydd yn cynnal yn cymuned ni ac yn sicrhau fod pawb yn byw efo'r un cyfleoedd yng Nghymru. Nid fel y drefn dan ni ar hyn o bryd wedi fabwysiadu o dan thetreliaeth lle mae'r cyfoethog yn cael ag yn llwyddo ac yn cadw cyfoeth yn hunain a phawb arall yn gorfod sgramblo ac yn gorfod ymladd er mwyn cael y brwysio. Felly dwi'n hyderus y byddwn ni'n cael trafodaethau bywiog, dwi'n edrych ymlaen i rando ar y sgyrsiau, dwi hefyd yn ddiolchgar iawn yn bod ni'n cael cynrychiolaeth yma o rai o gyrff eraill ar draws gwledydd Ewrop. Mae gennym ni lot i ddysgu, dysgu o gwledydd eraill, ie, dysgu arfer da, ond er mwyn creu yn polisiau a'n fframwaith Cymreig unigryw yn hunain. Dyna di fydd pen draw y drafodaeth yma. Heddiw gobeithio a gobeithio y fydd Llywodraeth yn cymryd rhai o'r syniadau yma yn dysgu'r gwersi. Ac yn ola, dwi yn ddiolchgar iawn yn gweld cynrychiolwyr yma o'r Llywodraeth ac yn gweld aelodau etholedig eraill fydd yn gwrando a lle'ch sicrhau chi hynny ac byddwch chi yn rhoi syniadau newydd i'r aelodau yna sydd yn bresennol er mwyn i ni feddwl amdanyn nhw a datblygu polisiau addas i bwrpas. Diolch yn fawr iawn i chi, pob lwc efo'r diwrnod.